I am out of the way. Relax. No es si tú estás para atrás. Le voy a tapar sus orejas a mi perro. Mamá, quítate de ahí ya. Si mi perico es el que se va a volver loco. Va a decir otra, ¡esto está saliendo humo! No le echen agua, no le echen agua. No, ya no. Pero si se le hizo un agujero a la... Bernie, get out of the way. Don't do that. You'll burn yourself. Acá es donde se está quemando. Tía, acá. ¡Agua! Move, Bernie. Move, Bernie. ¡José! La gallina lo van a matar.